Huria nahin holongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Tapuka ma parmingguon arian di bagasan sadarion. Jumolo mahita martangiang di bagasan rohat tabi martangiang mahita. Amin. Horas madihita saluhutna selamat hari Minggu. Huria ni Tuhatta namarlas ni roha dohita di Minggu di hari Minggu sadarion ala naung di patolhas Tuhatta pardalanan ning ulutta sian taun na burukinu nuaeng nungasat hita tut bona ni tahun 2022 on. Ditikion nungasat hita tu parminggon di minggu paduahon dung Epipanias. Hapapatar ni debata marhite anak na Yesus Kristus naung ro tu portibion. Idodo napapos rohatta paboas say nadonganan ni debata dohita manguduti ari-ari dohot pardalanan ninguluta di bagasan nasa taunon. Maulia tema di debatan naung papataron asini rohana tu portibion marhite harorono ni anakna Tuhan Yesus Kristus tu portibion naung sar dohot hita jolma pardosaon. Hapapatar ni Yesus Kristus tu portibion patadahon asini rohani debatan nahot jalan monotong rodi saleleng ni leleng ni ngolungunai. Atong tapuji jalata pasangap ma debata marhite pamingguon ta sadarion tapahibul jalata pasada marohatta mamongoti parmingguonon marhite tema debata para si roha na manotong maredde mahita pujima debata. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi porbadia na tunopa langit dohot tanoon. Amen. Debata do haporusatta dohot hagogootta pangurupi situtu di hagogotan akan namangunai tu hita dibaheni dang mabiar hita nang pebalik tanoon jalalalo akadolok laho marongrong tutonga-tonga ni laut. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan amanami na di banua gijang. Di pabotohon hodo tu akka paroha nasian purbai marhite-hite bitang naung tubu anakmu nasasadai. Sondangi maroha nami asa hutan dahami haporseaon nasitongi marhite-hite ibana. Asa tarbahen dohot hami mamereng hamuliaon sogot marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta marhite buku Ede nomor 10 tolu ayat sia. Tatangihon mapatik ni debata di parmingguot tasadarion imana tersurat di 5 Musa bidu onom ayat 4 satro di ayat 5. Songonon mahatana. Tangihon ma ale Israel anggo Jahoba debatatai Jahoba sasadado jala ikon haholonganmu Jahoba debatam sian nasa roham dohot sian nasa ate-atem dohot sian nasa gogom. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Tapuji matuhatta marhite buku Ede nomor 183 ayat sada dohot ayat 2 na jupang au. Roha, Dia nama
tatopo tima dosata tuado panni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasesan ni dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asima roham di hami, akan na mangasakon dosa nami. Saya sahapi ma tubagasan rohan nami, hasesan ni dosa nami i. Lehon ma tuhami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor seahon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuho, gabe pelean nama ngolu jala nama dia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosatta. Songonod do hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu, hamu akan naloja jalana sorat, hupasonang pehamu. Buat hamu maauga kutu hamu, guruhon hamu masian au. Aina lambok doau jalana serep maroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Na lambok doau gaku jalan yang dohot na huha porsathon hasangapon ma didibata na digijang. Amen. Tapuji ma Tuhata marhite buku ende nomor 142 ayat sada pararat ma baritami. Tatangihon maha tani debata epistel di minggu paduahon dung Epipanias sadarion imana tersurat di sada Korin bindu 12 ayat sada satro di ayat 10 sada. Alai dipangido rohaku ale akadongan nang matorang botoon muna taringot tu aka partondion. Hamu do naung hira ditogu jala disarat do hamu tu aka panagaan nadu manggugu uju si pelebegu hamu.
dibaheni pabotohon ma Tuhamu dang tarbaen hala nama katai marhite-hite tondi ni debata mamurai Yesus jalaholan marhite-hite tondi perbadia do tagoan Yesus Tuhan. Ragam do parasi rohaoni alai sadado tondi. Ragam do ulaon di huria alai sadado Tuhan. Ragam do hagogoon alai sadado debata nama korhosa di bagasan sasudenai. Alai laho manupak do di basa-basahon jala di pataridahon tondi i tuganup. Aitu nasadaon di lehon do marhite-hite tondi i hata hubisuhon. Alai tu nasadaan hata perbinotoan marhite-hite tondi nasasadai. Tuna asing muse haporseaon di bagasan tondi nasasadai. Tuna asing huaso pamaluhon di bagasan tondi nasasadai. Tuna asing gogo patupahon halongangan. Tuna asing panurirangon. Tuna asing namananda ragam ni tondi. Tuna asing muse hamangaton ni hata naleban. Tuna asing pajojorhon parhataani. Alai saluhut nai di patupa tondi nasasadai. Ai asing-asing be disagihoni tuganup guru lomoni rohana. Ido sahatna martua doakan tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji matu hatta marite buku ende nomor 128 ayat 1 dohot ayat 2 ditanda debatatta. Tidakon maha porseon tai songon nahina tidakon ni dongata sa porseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahuba ido amat patuna suatu urusan natu palangit do tanon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai imana tinubuhon isi Maria naga begabean sianton di perbadia andorang so habuhuan ido tuhata natumaon na bernit di pangumuman 100 nama terpaja di gana di hau pinasilang natua tu banua toru dumitano
namulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahu hundul tu siamun di bata Jehovah, amanai parguna suatu dosani, di simai bana pai mengasuk tu tanaon, manghumi hal mangulu namate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria topan nyala Kristen akan nabadia, doh dia sesani dosa, doh dia taina mandok, Mula mangurusuk dan halak naung mate, doh dia nguluan nasora sudah. Amin. tabegema titing ni huriata di bagasan mingguon. Huria na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus, saunari tatangihon matikting ni huriata di mingguta sadarion, ima minggu tanggal 16 Januari tahun 2022. Naparjolo, guarni mingguta sadarion, ima diguari minggu paduahon dung Epipanias. Dohot topik, debata para siroha nama noktong. 2. Jadwal parhobas. Namarhobas di parmingguan arian dohot botari, ima amang padita Erwin Marpaung STH, padita HKBP Binong Permai. Amang padita Haristanda Huria Sitorus STH MM, marhobas di parmingguan manogot pukul 8, dohot pukul 10.30 di HKBP Binong Permai. Tolu, mangapuli di patupa huriata do acara pangapulion tu keluarga R Pasaribu Boru Sirait week 5, dohot keluarga B Marpaung Boru Sirait week 2 di hari sadarion minggu tanggal 10 Januari 2022 masuk pukul 10 sia 30 WIB. Nama ringanan di Medang Lestari blok D Tolu B20 Tolu. Siala nong jumolo dialap tuhata na toras buru ni inang buru sirait. Ditiki naung salpui. Say tuhata ma na mga pulisude keluarga na tininggalhon ni naung jumolo modingi. 4. Ruas napida. Mamuka di ari sadarion minggu tanggal 10 Januari 2022 pindah huriama keluarga ni amata rimhot parasian sirait Rosniala Boru Nainggulan, dohot tolu halak dakdanak, sian wiksada, pidda tu HKBP Cisauk Resort Serpong, tatangyakon manasida gabi ruas na mangolu di huria na nidapoton nasida. 5. Pakobasion parmingguon tanggal 27 Januari 2022. A. Parmingguon sekolah minggu tetap dope di patupa marhite jum. Link jum di pasahat hobar tu WA Group horong sekolah minggu. B. Parmingguan pra remaja di gereja masuk pukul 8 WIB. C. Parmingguan pukul 6 week 5 dohot week sada bahasa Indonesia. Parmingguan pukul 10 week 2 dohot week tolu bahasa Batak. Parmingguan pukul 10 pitu week 4 bahasa Indonesia. Sinosohon tu sudir remaja dohot napo sebulung asa marminggu ma di parmingguon manogot manang botari. Turuas ni huriata nasoboi madohoti parmingguon di gereja asa marminggu secara live streaming na dipatupa di parmingguon pukul 10 WIB di channel YouTube HKBP Bonang Indah. Onom, pilihan parmingguon, pilihan sekolah minggu, hamuliateon, dohot pilihan bulanan keluarga. Boima tapasat marhite situa wik nabe, manang dipasat langsung tu sekretariat gereja, manang transfer tu rekening huria, manang boima dipasat marhite barcode QRIS huria. Pitu, parhepengon. Laporan parhepengon ni huriata amang inang, boima tajaha di file nong dipasat ni huriata marhite WA Group, manang WA keluarga. Walu, torok ni ruas narodi parminggon nong salpu amang inang boy mata bereng tajaha di WA Group manang WA keluarga. Sia, selamat ulang tahun. Parhalado rap ruas ni huriata pasahaton, selamat panjang umur,
Go las ni rohama tu sude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal 10 Januari 2022. Hata ni tuhata si piopota imana tersurat di sada Korintus bidu 15 ayat 50. Ope hamu akadongaku nahina holongan marsi hohot jala somu bauba mahamu jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaon ni Tuhani. Ai di boto hamudo dang magopo halau jaumu di bagasan Tuhani. Aka guar-guar nama ulang tahun hatu tubuh dohot ulang marulang tahun hot ripe boy mata jaha di file nong di pasat ni huriata marhite WA grup manang WA keluarga. Songoni matik ting ni huriata di bagasan minggon tuhat tama nama masuk hita salutna. Moliate. Naeng begeot tama barita nauli na pinatolhas ni naposona marede mahitasian buku ende nomor 22 ayat 1 dohot ayat 2 nungaro di perguruan. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akate-hate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriani Tuhatta di bagasan Kristus Yesus. Adorakso bongot hitatu barita parsauran di hatan rebata di minggu ta sadarion hami puluhan HKBP Binong Permai lasdo Kuriana pasahaton tuhamu amang dohot ala inang tak sude ruas nuhuriana rap do parhaladona pasahaton selamat tahun baru ma dihita. Debata di bagasan Kristus Yesus namar gogo kita inalaho menguruti akka ulaun nang pinasahatna di tonga-tonga ni akka ulaun siganupari nang Kuriana. Horas ma dihita. Hatani debata di minggu ta sadarion 5 minggu paduahon dung Epipanias ima dienet sian pasalmen bidu 36 mamukama ayat onom 1 ayat 10 sada didok ma songonom laos tapayut ihut ma di bagasan rohat tadi. Tol hasro di langit do akka asini rohana ale Jehovah. Tol hasro di akka obud do hasitonganmu.
Sobokon aka dolok ni debata do hati goranmu. Doson aik na sumar do aka panghumu. Di parmudu hodo jolma do pinahan ali Jehovah. Tungna arga situtu do asin roham ali debata. Jadi marhapurusan di perlinggoman ni habungmu do aka anak ni jolma. Di mahapon nasida do tabo-tabo ni bagasmu. Jala di painupon hodo tu nasida sian batang aek ni aka hai saun mi eden mi. Ai di lambungmu do mual hanguluan. Di bagasan hati romi hui dahami hati uron. Sai panene masin roham tu akan atu mandahu. Jala hati goranmu tu aka na ujur maroha ima sahatna. Hurian itu hatta di bagasan Kristus Yesus panandau di hapor seauta tu debata ima mual panindangion di akana porsea. Panindangion di akana porsea pabua debata ima debata para siroha jala debata par holong roha. Debata para siroha jala parholong roha mengacu maon tu sifat-sifat ni debata manang karakter debata. Nah boy idauta sian hina balgani asin roha dohot hati goran ni debata. Nuaeng tahilala do songodia padongan yon debata naung sahat tu hita. Sudah hita napung udison maka tidak kon naung bilalahani do. Pedonganion na pinasahat ni debata. Dia mai nunga dipatari parhon debata kita tolhas tu sada tahun ne baru 5 tahun 2022 nagabe tahun para sirohau di hita. Jaladang na hola ni Laos di pasah debata tu hita asa tauruti akau laun na pinasahat ni debata tu hita. Akau laun siganu bari. Akau laun di tonga-tonga par kerejuan. Swaksoninang akau laun di tonga-tonga ni Kuriana. Ido bahen di dok di ayat onom do ayat itu. Ucah hamima. Tol hasro di akal langit do asini roham ale Jehovah. Tol hasro di aka obudo hasitunganmi. Ya Tuhan, kasihmu sampai ke langit, setiamu sampai ke awan. Lapatanna asin rohani debata do hati goranna manggohi nguluta. Digohi debatado marhitete asni rohana do hati goranna tuganuk akahita. Jala tahilala mai di tonga-tonga ni nguluta. Ido bain gabe ta tidak ko do asni rohana pinasahat ni debata tu hita. Dang mardikan debata. Jala dang mar pilih-pilih debata. Lapasahaton asni rohana. Asugari molo manulukit ita manginang mulak muse tupudi. Dina tahalas sodo hatutu benutu Yesus Kristus di malam Natal 24 25 Sudiro hita makalasana sayamar minggui pe rodo.
dok naso binoto pe rodo. Jala tanga dong didok debata. Mulu na hola mar minggu tanggal 24 atau tanggal 25 otik do asin roha na hupasahat tu sih. Dangadong tungtuk do asin roha na pinasahat ni debata. Itu bain kabelas tu rohata maka tidak kau nasin roha na pinasahat ni debata. Gari ada tu sude di pasahat debata. Nah sopar minggu pe di pasahat Tuhan itu asmi rohana. Jalahita namar minggu namar saur dia palombason tung takas do tahilala do asmi rohani debata. Nuang hita nang manada na porsea do nama katindak kon asmi rohani debata odo na ikon tapat tuduhon songo dia paklerata dia asmi rohani debata nang sahat tu hita. Gabe boy mahita tutu pasangapon asmi roha na pinasahat ni debata nang sahat tu hita. Tidak musena di ayat pitui subokon akadolok ni debata do hati goranmu doson aik nasumar do aka panghumu di parmuduho do jolma do pinahan ali debata. Hati goran ni debata manggombarhon padan hasationna na pinasahat ni debata na gabi haputusan na dihita. Alanindo uhumna i nagabe keputusan ni debata. Las dorohata manginang dina tari parhita di sada tahun na pinasahat ni debata. Ale sotung lupa hita. Dina di paluas debata hita patari parhon sada tahun na pinasahat ni debata na parjolo nong conok nama tikina tu hita. Jadi molo masa-masa kehidupan manusia dak dana gabe remaja gabe naposo gabe iya orang tua laos habis makan ido nang yudo. Jadi asa tengut amanginang nunga jonok HP tikina. Imana parjolo. Jalai ko masari di haputusan ni debata. Dina di pasat debata musa tu ita sara tahun na baru na adong do na naeng si alasonota di tonga-tonga ni ngulutta. Dia mai bediaka ulaun botong gabe naik jabatan di tonga-tonga ni keluarga naik rumah tangga nama uma nong tikina ro silas niroha marhite-hite seorang dak danak berbagai macam hal idaut. Sudah naya manginang siap panata pani debatado. Jala ida ubahen ni kon parmudu-mudu ni debatado ngulutta. Mar hite asini rohana tu akan atinopana. Alanido arga situ tu asini roha napina sahat ni debatado hita. Tajahama di ayat 2 tung na arga situ tudo asin roham ali debata. Betapa berharganya
kasih setiamu ya Tuhan. Betapa berharganya. Molo didok kata betapa on masa ada pengakuan di akanau takas manada di asini rohani debata. Di harga do asini rohani debata naung sahat tu nguluna. Tang di persuada. Alaiga be adong mabohalta. Laho pasauton. Na pinangidoni debata marhite ite asin roha naung sahat tu hitaganu. Molo gabe sada pengakuan asni rohani debata di hita tutu asni rohani debata i dak kasuhatan di tonga-tonga ni mulutta. Asni rohani dibatai tidak terbatas. Begitu luasnya tajalo. Lumobi di asni rohani dibata marite anak-anak Kristus Yesus Tuhan tai. Ido nagabe silas ni roha dihita. Nakinin gabe sada pengakuan di hitama amanginang ima nama dok hapa Yesus Kristus tu portibion patad dahun asli rohani debata nahot dalam monoktong ro disaliling nililingna. Dina bongot kita tu minggu Epifanias di tadahot debata marita dirina ima Yesus Kristus. Yesus Kristus naro tu portibion lahu mokop kita. Alanido dang di pasupu di batang mulut. Di lo debata do sada hina argani dirina roto portibio. Gabe tung di pasikop debata panadauta asa mangasahon debata di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Dang naholani hinaro debata di bagasan Kristus Yesus palo kita do sia dosa do hamatian. Jadi nungadong prinsip di kita. Dinaro debata di bagasan Kristus Yesus palo kita siat dosa tutu naikon tapasahat nama. Sude akka asal hata tu debata di bagasan Kristus. Atau asawui ta jalo haluau nasihat debata di bagasan Kristus Yesus ikon takas do penoputun idosata tu debata di bagasan Kristus Tuhan tai. Molo tapa tudos namanginan di sada Yohanes sada ayat sia molo tatopoti akadosata haposado ibana jala bonar manesa dosata jala payason kita sian nasa hageduhon. Jika kita mengaku dosa kita, maka ia adalah setia dan adil, sehingga ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Na pinangido ni debata asarohita tuaropan. Alanido nakinunga usungguli taringot tu tahun na baruon. Atong molo bongot kita musena tu sada tahun na baruon amanginang naing maharhota ikom baru. Sikap pekom baru do.
roh hatai pe ikom baru do. Alanu ngaro debata di bagasan Kristus Yesus tu hatai pe baru hon nguluta. Jadi dina di pasat debata asni rohana tu hita sasitong na neng pengotok kita do asa olo hita laho maka tidak kon asni rohani debata mari te hite patuduhon rohani baru tu adopan ni debata. Asogari so terbaik kita i lopen baruhon rohanang pambahenata bahita ma na idok na cuma nom dangol amangina. Bahasa udok songoni ala tung takas do pangaleon di mata marite dirina ima Kristus Yesus Tuhatai. Ala nido asa ibaru kita di hadapanna. Atong asa tok kita mangulu di bagas ibaru di mata mono tajah dek siai dek sapur takas do. Di mahapon nasida do tabo-tabo ni bagasmu jalane peinong pokodo tu nasida sian batang aek ni aka hai sommi eden mi ai di lambungmu do mual hanguluan di bagasan hati goron mi huida hami hati yoron mereka mengenyangkan dirinya dengan lemak di rumahmu engkau memberi mereka minum dari sungai kebenaranmu sebab padamu ada sumber hayat di dalam terangmu kami melihat terus. Neng dohonon na amanginang aso tok kita mangulu di bagas hay baru yang di mata. Di leon di mata do sada inganan nagabe si alasonota aso tok kita marsaur do de mata. Ima inganan bagasmu bagas joroni Tuhan ima neng dohononna. Alani ma dinaroi tu bagas joroni bata sude akka holsota akka bebatta nang pikirata nang sitaolota tapasa tu de bata. Jelas silas nirohana pinasa inde bata ta tidak komei di tonga-tonga ni hita na marpungu makalason ari na pinasa ni Tuhani aso toktong marsangap de bata. Artinya kita menjadi kenyang amangina. Di bohali mahita. Ido makana dina adong ede nagabe halamuan nya karuas dong tedeho ni apalagi mau lo halak nagabe ede halamuan na butong gabi manete iluna. Apalagi ya sugari molo di lana nasida nang akaruasi, ya nakin song terato tong nakinin. Nagabe edde angon-angoni mangina. Ai sipata butong salpu hatat ta manginang di bagas samingguon, alai dung dipakuling sada edde songona tarato tong ba Tuhan Yesus. Ima tutuba namar dosa do apa Ua tidak kon ma ia au Kristen HP so tutua mangulahon nah holam piri-piriot do au pasakasaon dak woto dingon amangin nang kini edei musi angon-angoni kau tahu mang musi angon-angon itu yang kau bikin tadi amang. Asugari mau lobo to kita demo musim manginang le gabi tadi orang manginang dah 182 itu. Itu kan? 182 kan? Iya. Tabu ke mana manginang. Song narong ngudian abuti otik. Ayo. Alamar maskeri ra mungkin kita sudah gabe song nama mal sara dah. Itu kiner namanya. Itu salpu nama. Si? Iya. Tabu ke masa ada walu dua. Iya. Dungi muse tedehon ma manginang. Iya. Karena pak manginang sada walu dua. Iya. Tedehon ma ayat 2.
dohot ayat tolu. Ayat tolu menginap. Mau lihat tema amang do alat inang. Tuhan sudah memberi kelegaan. Mau lihat minum, iya kelegaan mai. Nama uas hita. Tung dilehot de batama. Asni rohana gabe boy hita maka lason. Alani dinatung tapasa sude aka pergumulan nadong di hita. Tung tahilana da manginang halubangan di tonga-tonga ni beban adong di hita. Gabe adong ma pos ni rohata ala debatado na gabe sumber salukut jalan natuk dotong pasikop pensa sude akka siadopatta gabe margogo hitamuse ino paindek sapului sebab padamu ada sumber hayat mual hanguluan ada sumber kehidupan. Alani dang naga be gale be hita. Alai tung adong ma rohana betul-betul patah dahon. Napa ngotok kita naikon merdalan di bagasan asli rohani di bata. Jalan naikon mangasahon asli rohani di bata ma di tonga-tonga ni mulutku. Gabe tutu ma hita manginang. Maka tindakon si pasahaton yang debata. Jadi dang mari suam. Serong do halak na manol soli masuk tahun. Masuk hari. Somar lapatan ngulun ninna do. Tung sugo do roha mulu ado kalak na mandok. Atau ngalak mau otomatis na mau. Ay wasa. Ado toksoni. Alat mau Tuhan tak tertaum au be bosa alani parsahito ni no besudi do kum manaon persahitan ale persina beda adong do halak ni bagasan susaan adong do halak di tonga-tonga ni persahito ni sa sitongna dang mati mana ale buhado imana law menyikapi persahito ni ala salelengon na holan mangason dirina do tung dipaing nggak mau otik asa mula museh kan itu jalasa si tongna persaito ni alani pangalahon ado nggak di boto unang mangalang nata ketemu tahu dia lakoma naikon nagabe subang na kan itu imada boru nung roho imada anakku dung roho
marta baru tu hami atong walak ko majara asalas rohakku na, kan? Nah hinol mon nai, jalak ko ma termongorong-ngorong ma, ami sakit mami, nggak dipoto nggak pigalin nyalang nggak songoni kan itu, tong dipaksa, kan itu. Ini yang harus kita jaga. Jangan sampai mari suang hari-hari napi nasa dewata. Alanima dihamu akamanam doa nami asa toktong mangulu hita di asin rohani dewata na parjulu ulu mahita manoktong. Maka nguluhon jala mangulu di asin roha api nasa ni dewata. Na parjolo asa ulu hita manoktong maka nguluhon jala mangulu di asin rohani dewata. Tangiang ni Daud manang pasal menjok songono di sapusara sai panene ma asni roham tu akana tu madaho. Gimana parjolo? Sai panene ma. Lanjutkan Tuhan kasih setiamu kepada orang yang mengenal Engkau. Alai asugari monotago tapodo pakiri motta jalata parsuada ari-ari pada saat dibata boha benota boha banoni dibata lapas haton asli roha tusi sugari diri nape dang biargahon lama asli rohani debata alani dia kahalak naulu maka nguluhun dalam mangulu dia asli rohani debata asli roham tuan pasahati imatang yang ni sedaud unang alani sahala gabe sega luhudan kan itu dia kanang mencakton asli rohani bata paluas pasak tuan anggo somar laba tentu dirinya asli roham pasobung mai tuan pasobung kan itu ini tuan ini Daud sampaikan. Mengapa Daud katakan dalam doanya? Karena masih banyak orang yang betul-betul menginginkan asli rohani dewata. Ala siani tarida do nari bagasan posni roha pakirimon. Molo gale peau ikoleloni dewata do dibalik niha galioki. Pasti do dan pasubun na leo na gogo. Tersongoni do. Pangiang ni si Daud. Jala di ayat 10 salai Musa hati goramu tu akan utur maroha. Asiroham naong di hati dakon ni akan nang manadaho di asni roham. Atong pasat mahasitongan mi. Na disuruh debatado hita. Dinata hati dakon asni rohani debata na lau pasauton lo mani rohani debatado. Na pinangido debata siak kita. Dang nagabe pergasipan partuk Tuhan di tonga-tongani kita nang nagabi batu sandungan ya kanaung maka tidakon asli rohani dewata alanido dina hagalioni hita Roma Kuriana manungguli dang gue songoninang dang gue songoniamang margogoho dang didok imadah di tongah-tongah galemi atong manikop mahoda dak soni ado ngalak songoni dak kaya dong termek ngalak nang muda ngalak inangon itu terus nang mudaku gitu nang mudaku mah gitu ado ngalak nang songoni jala ado halak muse bosan nau begi hatam ina kolsomi bada pula honom songoni nian nangi di popom aja ali bagas rohasi roh Tuhan saya paingok mah aporsionna gantokin di dia hoeda ane mar gua neng curat ina neng curat neng curhat ina kan itu dioleh super jolo masuk pa 2 hon dioleh masuk pa 3 hon di dia hoeda mama enggak dijago nantulang rotokin naik
Atong sabala bulus tak pencet. Roma muse geleng naga manang gurunya. Pencet ma bulus mama matikan aja dulu HP itu. Ini kan pencet tuh masuk nih mati. Aduh. HP sa sitongna nasotor baik di mana do? Isi mana gabe dong aku laho bertukar pikiran. Napitor losok tata main kan itu. Jala marite ite na songoni botok kita tapi ingot yang gona holani do holsom bereng na tuturu arong gobe kan itu. Ido makana halak na di bagas sakabut ni roha berek kamu arong gobe turuna. Si tahunoni kan itu. Berbagai hal dikasih cara. Nalopa sauton hati goreng di bata. Jadi kita mana gabi perpanjangan di bata. Dung tahat dakon asni rohani di bata. Mulut ida manginang di belakangan non ngiri do. Iya. Ai dia na toras pamatehon geleng na kan. Alani losok na do menjaga. Atong beh. Di dia mah. Holong ni na marena kononi kan itu. Di pasar debata dak danaki HP las dipamasuk kan itu. Tuh pencucian nih sebulus. Bari. Alaniaha imana kini naso diingot. Naso di hati takon, dok nari cakon. Asini rohani debata. Etor lemas nado. Marmudu-muduhon. Dung hasil anakku di hasil aku doh. Ini kan, dah hasil bapak on ini. Ada sungalat sungai ini. Sudena ikon arong tahap nama nginang. Alani tapat tuduhon mahita na betul-betul menoktong. Dia senerohani debata. Jalan nampar pudi ma asa olo hita toktong merdingot di masa depan na pinasaan debata dia senerohana. Tung sikop do si pasatro ni debata dia seneroha dihita. Nah hola martahap do amangina si panglanin Tuhan. Alai sutung lupa hita di masa depan nam pinasaan debata arong dope masa depan nam marga. Alani ikon satu sido panatapatta di asin rohana pinasa ni Tuhan. Asarap kita diinganan na pinasa di debata di bagasan Kristus Yesus. Atong margogo mahita maka tindakon asin roha nang pinasa ni debata. Laho madalani akaryari na pinasa ni Tuhan. Do na paimahon aka silas ni roha nang sipasato ni debata. Hitonga-tonga ni nguluta lumobi hitonga-tonga ni panandauta tu debata. Amin. Martangel. Mauliate madiho amang perdengga basa di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Nunga sahat hatam. Jala manungguli hami asa tok-tok olo hami. Manoktong maka nguluhon di asin roham nang pinasahat. Atung terbaik kami mai amang perdengga basa. Maka tindakon asni roham di panandaw nami di haporseon nami Tuhan. Jala margogo mahami laho patuluson lomo ni roham di tonga-tonga ni ngulunani. Lumobi olo hami musena manatap tu masa depan si pasahatonmu. Di haporseon na pinasahatmu Tuhami terjalo nami mak masa depan nadumengkan di tonga-tonga ni ngulu nami lumobi di tonga-tonga ni panadaon nami diho ale Tuhan debata kami namar pungu di ingananon atong dongani ramoti pargugui asa salukut ulaon nong pinasahat mu Tuhan terpatu pahami mai di bagasan asuk kolong ni roham
Moladong akar ruas ni huriam di tonga-tonga ni ombason. Nagali pakila na nasida. Tukoma amang pardengga basa na paingoton manungguli panadaw na diho. Asa marningot akar ruas ni huriami di asin roham. Jala asa gabe margogo musena. Mangalugahon ari-ari sepasahaton do patupahon akka ulaw nadingkan moladong akka sihirimon di tonga-tonga ni ruas ni huriamon asiroham patuk mei di bagasan lomo ni roham paingot asau nang mangasahon gugunang pikiran nami alai na paimahon sian asin rohami mahami di panadaw nami diho. Gabe huwoto hami ma ditiki na jada tiki na lehet musena ikon jalon ni akar was ni kuria. Sudinai terpatu pahami mai asa tok-tok komar sangap di bagasan asid kolong ni roham nong pinasahatmu di penandaun nami diho. Ale Tuhan de bata martang yang tok kami di huriam AKBP Bonang Indaw. Dia kapar hobas nama kobasi huriamon. Toktong lehon rohanai baru. Semangat na baru. Asa toktong margogo nasida dinalaho patupahon ulaon pakobasion di tonga-tonga ni kuria naung penasahatmu. Atong saluhut aka program-program naneng si patupaon di tonga-tonga ni kuriamon di HKBP Bonang Indaon sai homa na patulusosa mauliate madiho amang partingga pasa sesama dosa nang pangalasan nami di bagasan Kristus Yesus martangia kami Tuhan. Amin.
debata, las perohata di tuhata debata, haroroan ni hagogoni. Para si rohano Jehovah debata, para si rohano Jehovah debata, para si rohano Jehovah debata, para si roha manang hitaon. Para dengan basado tuhata debata, para dengan basado tuhata debata, para dengan basado tuhata debata, para dengan basa manang hitaon. Mau liate mari Tuhani, nang patol hason hatana na badia itu hita kuriana di hari Minggu sadarion. Ipapos do rohata pabuan na manoktong doas ni rohana mandongani hita. Nang pe margati ari Minggu bulan doho tahun. Alai anggo asni rohani debata naso olo mucat. Jalapadan hadamion na naso olo mose siak kita. Atong marsi hohot mahita di bagasan asni rohani Tuhani. Hot mahita so muba-uba. Saina dong ananan ni debata do hita. Manang tu dia pe hita mangalaka. Ale Tuhan debata, sai paragugoi mahami, maghaposi hatami, asahot haporsian nami, hot so muba-uba laho mandalani ari-ari ni ngolunami. Molotung rope arsak ni roha manang las ni roha, sai marsiho tuho mahaporsian nami, maniup baga-bagam. Naso tadikonom muhami, alai hotdo asin ni roham manotong dingolunami, rodi saleleng ni lelengna. Molo songonido pos ni rohata di baga-baga ni debata. Taihutun ma ibana. Taoloi ma patikna. Taulahon ma lomoni rohana. Unang manipil hita tu siamun manang tuhapirang. Asa marutuk kita diaka dalata. Jala marmulia parulauta. Satu tanganmu matoni yang ulu sirangau siantu haki Odo pakirimaku nangoluki alasani rohaku otu haki. Tatangi aku mapeliata tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua kicang. Hodo harroani saluhut sin lehon na denggando nasa ulibasa na moliutus. Upasata mi masian na nelehon mi tuhami pelanami tuho. Sai jalo may gabe uap na usus di jolum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asau para saya kami pilihan patri manarajanmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai marohanami marhitete todim. Asalam tanda hami godang ni silon-lon mi tuhami. Asalam gir-girami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hosanna
magijang. Sai pinarbadia magawarmu. Sai ro maharajaunmu. Sai saut malomo ni roham di banua tongaon songona di banua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari. Si sama dosa nami songo penasa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gitu pangunjunan palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna harajaun dohot agogon rodi hasangapun saleleng ni leleng na amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar hon madamina tutodim. Amin. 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 Hita kapar hobasna asaro hita tujulo. Hami akapar hobas nama kobas di minggu sararion pasatan tuhamu saluhut na karuas nuriana namar pungun di ingananon do na live streaming selamat hari minggu ma di hita saluhut na horas ma di hita las foto ma jo salian bene tula tula foto jo salida lopo la ven foto salian bilang lopo la ven Ku tak membawa apapun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Inilah yang ku punya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu Bapa. Kemanapun ku bawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Ku tak membawa apapun jua saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Inilah yang ku punya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu Bapa. Kemanapun ku bawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya.
pun juga saat ku datang ke dunia. Oh, Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. inilah yang ku punya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu Bapa. Kemanapun ku bawa, hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Ini ku punya hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu Bapa. Kemanapun ku bawa, hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Dalam roh